KNI, Ittunet aamma Tele-Post. Aningaasaliisoraluit nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Ilulissat timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput maanna nangipparput. Aappaluttut kiatillit timersoqatigiiffik Nuuk maannakkut ilisaritinneqarput uani semifinalimi unamminissaq sioqqutilaarlugu unammissavaat qorsorpaluttut kiatillit Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq. Nuummiut arsartuiaajuku iligiinni pingaarutilerujussuartut inissisimasoq Christina V. Lange. Taamatuttaarlu aamma inuusuttut ukiut kingulliit inersimasunut ikaarsaariartornikut Pilunnguaq Vila, Aviana Kaajallu, Kitaaka Piilu Iparsilu. Aajuku Nagdlunguarmiut arsartui iligiinni pitiusorujussuartut inissisimasoq nummer 10 kiatillit Gerda Ingemann Geisler. Taavalu aamma Nuunu Maria Lukassen nummer 2 kiatillit aamma iligiinni maluginiagassaalluarluni. Nagdlunguaq aamma Nuuk unamminerit aallarniutaasut ingerlaneranni ingerlareernikuupput. Unammereernikuupput tassa ippassaani unammigami. Nuuk tassani ajugaavoq 35-aarluni. Nagdlunguaq 15-eraartoq. Takussavarput uani unamminermi qanoq naligiitsigiumaarnersoq. Ippassaanilu unamminerannut atatillugu eqqaasinnaavarput ippassaani Nagdlunguaq Nuulluunniit arlaat ajorsaraluarpata. Apeqqutaanikuunnginnami kikkut uani semifinalimi GSS unamminagu unammisussanngornissaat. Taamaattumik takussavarput una unammineq qanoq naligiiffiutigisumik ingerlajumaarnersoq. Uani unamminermi suut maluginiassagunarpagut, Rikke? Tassa Christina taanna NÛK-kkunni maluginiagassaassaaq. Aamma piffissaq imaluunniit unammineq uani unammisaqattaarnermi Riina annaallissualaavittarpassorujussuaq. Uani Nagdlunguami pissanganarpoq una, imaateqarpa. Atialia puigorpaa, qallunaartaa taanna assorujussuaq aamma arsarluaqattaarpoq piffissap ingerlanerani. Tassa Nuummiut målimiittuut Riina Møller Lorentzen ukiut arlallit nunatsinni pissartanngorniunnermi peqataasanngereerluni ukioq manna peqataartappoq. GSS-ip ukiut tulleriiginnaat pissartaasaqattaarnerani aamma iligiinni pingaarutilerujussuartut inissisimalluni arsaqataasarnikuuvoq. Taavalu aamma Ivana Meinke uani arsaaffiup qeqqani maanna nikuittoq ukioq unammiffiusoq una Savalimmiuni unammisartoreerluni unamminerit arlalissuit ukiup unammiffiusup ataatsip iluani aqqusaareerlugit aamma timikkut sungiusarluarsimassuseq pigisarivaa massakkut. Taamaattumik aamma Nagdlunguarmiunut ilanngunnermini aamma iligiinni kivitseqataalluarluni. Ja, aamma una Nuunu Maria Nagdlunguani nummer 2, tassa aamma NÛK-unikuuvoq siumatiga. Unammineq aallartippoq semifinalip aappaani. Tassuuna qallunaartaat taatsiakkat tassa Mette Niemann Hansen nummer 11 kiatilik. Aa, naamik, aajuna, Sofia Bang nummer 3. Aap. Gerda Ingemann Geisler periarfissarsiorpoq. Nagdlunguaq kusaassuseq iluatsinngitsoorpaat. Christina V. Lange isertitsinngilaarpoq. Arsaq, arsarfiit sinaatungaatut anisimammat Nagdlunguaq sinaatungaaninngaanniit arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Uani unamminermi dommeriupput Marius Larsen aamma Leif Alaufesen. Tassa aamma immaqa eqqaasinnaavarput NÛK-mi nummer 5. Nuummiuni nummer 5-erpoq. Tassa aamma ukiorpaalussuit taanna NÛK-mi arsartartuuvoq. Fløjogangimik taasagaat atorlugu Nagdlunguarmiut uani isertitartik siulleq isertippaa taama malunnarpoq. Unamminermut siullermut sanilliullugu una unammineq isiginnaartut tungaanninngaanniit nippassimaarfiuneruniannguatsiarpoq. Taanna malunnarpoq. Aamma Pilunnguaq Lilip sinaatungaanut tunniussaa. Ukaka. Ukaka Lyberthip isertippaa. Tassa aamma corona akornusiinngitsuuppat periarfissaq assammik arsartartutut ineriartornissamut pissanganarsinnaalluartoq Nuummiut arsartuisa arlallit aqqusaallatsiarnikuuaat Nykøbing Falster Håndbold Danmarkimi peqataaffigalugu Nukaka P. Lyberth. Nuunu Maria Lukassen taava Nagdlunguami arsaqataasoq, kiisalu Pilunnguaq Lille aammalu arlaqarput suli. Danmarkimut avianakaajammat. Ja. Aamma Nykøbing Falsterimeeqataavoq, kisianni tassa uggornartumik coronap akornusiineratigut unamminerit pikkorinnerni pisuunngitsut tamarmik Danmarkimi unitsinneqarmata toqqaannarnikuuaat nunatsinnut angerlarsallutik. Nukaka Petrussen Lyberth isertitserialersoq tigummineqarmat. NÛK-kkut straffertussanngorput. Tassa Karanni Nagdlunguup målmandiat annaallissillualaavikkaluarpoq. Uku iligiit straffemi isertitseriartorujuartagaat avianakaajammat isertitsimmat Nuuk målimik ataatsimik siuarsimalaalerpoq. Tassa eqqaasinnaavarput Nuummiut arsartuini inuusuttut 20 missaanni ukiullit. Ja. Inuusuttuaraaneranninngaanniit iligiittut namerikkiartorneranni sungiusaasuata Jørgen Isak Olsenip aqqutaatamapajaat. Aqunnikuuai, Christine V. Lange isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni, taamaalilluni Nuuk pingasoraarpoq, Nagdlunguarmiut ataaseraartut. Aamma Christine dommeri isiggartinnagu. Ja. Uteriittarami taamaattumik taanna uteriissutsini atorluartarpaa. Nuunu Maria Lukassen isertitseriaraluarpoq. Målmandillu Rinap annaallualaavippaa. Uani unamminermi kikkut ajugaasuujumaarnissaannut assigiinngissutaalluarsinnaavoq Rina Møller Lorentzen. Suu, tassa. Nuuk otteniittua. Angissutsinik atorluarlugu. Aammalu qunoriarfeqanngitsuugami. Suu. Assut iliminut ikiortaalluartarpoq. Aamma Danmarkimi unammisartuuneq misilinnikuuaa. Karen Lund Fleischer, maannartorsiutigineq uerserpaa. Tassa Nagdlunguaq målmandi aamma siornatigut NÛK målmandiusarnikuuvoq Karenni. Maannakkut Larsenip arsaq tigorileraa. Kiataatigut usutsiarneqarmat aajuna taanna Mianersoqqussummik imaluunniit minutsini marlunni anisitaanermik kinguneqarsimasinnaalluaraluarpoq. Ja. Ivana Meinke isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Tassa unamminerup siuliini aamma Keertaarassorujuk tunioraallualaavittarpoq iliminut. Uani aamma takusinnaavarput tunniussaa. Alianaak timersortunik isiginnaartunik nippassimaartunik tusaalluni. Ajornaqaaq. Ilumut Ole. Illersuipput. Anginngikkaluarluni assut aamma periarfissarsiallartittarpoq. Christine V. Lange. Karen Lund Brasjak taanna aamma assersuarpaa. Tassa aamma pingaaruteqartorujussuuvoq målmand taanna annaassinera. Aqqaluarmiut isertitsipput. Mette Niemann Hansen isertitsisoralugu. Taamaasillugu unammisut tamarmik pingasoraarlutik naligiilerput. Keertaaqqap pilluarnera assersuisut pilluaqatigigamikku. Taamaasilluni Mette Niemann Hansen isertitseriarnissaminut inissaqalerluni. Uani aamma takuneqarsinnaavoq Nagdlunguaq forsvarernera Keertaaraq sioqqavoq. Ilona Olsen Lennert, isuata tungaaninngaanniit isertitserialersoq, Aimannguaq Larsenimit sakkortuallaamik sakanneqarsimasoq, dommeri naliliivoq, aajuna arfagisinnera takussavarput. Aammalu sakassinermi saniatigut titarneq qaangeqqusaanngitsoq, qaangerluni tummarsimalluni. Alianakaajammat isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni Nuuk sisamaraartippaa. Ataasiinnarmut isertitseriarneq ajorami, isertitseriarluni allanngorartittuartaramiuk Aviana Kaajammat. Straffileraangat målmandinut suut tungaatigooriarniarnera nalornilarpannguatsiarpoq. Ivana Meinke isertitsisarput. Keertaaqqap tunuata tungaaninngaanniit isertitseriarnissamut periarfissarsioriataarsinnaanerani Nuummiut sillimanera sassaqattaarnerat Ivana Meinke periarfissarisinnaalluarpaa. Uanilu Christina V. Lange timini atorlugu qaangeriarnissaminut periarfissarsilluareerluni isertitsimmat Nuuk målimik ataatsimik siuarsimaqqalerpoq. Keertaaqqinngimaani immikkut maannakkut paarineqarpoq. Aajuna assimi nuusalaarpoq, nuusavoq Pilunnguaq Lille. Nuuk sukkasuumik saassussivoq. Tassa Nagdlunguup arsartumik ataatsimik sekundit 30 suli ikinnerusussaanera pissutiginnguatsiarlugu 5-1-imik taaneqartartumik imaluunniit Keertaaq Ingemann Geisler immikkut paaralugu. Assersuisoqarpoq. Karen Fleischer assiillualaarpoq uani Karen Nielsenimut periarfissarujussuaq aajuna. Ja. Nagdlunguup arsartui tamarmiuleqqipput. Taamatut ingerlaannassagunni uku unammisut uani semifinalemi pissangatitsisinnaalluarput. Taavalu arsartut tamarmiuleqqimmata Keertaaq Ingemann Geisler immikkut paarineqarnera isertinneqarpoq. Nuunu Maria Lukassen isertitsivoq. Tamarmik tallimaraarput Nuunu Maria Lukassenip uani unamminermi isertitaasa aappaat. Nuunu Maria assorujussuaq sukkavoq aamma. Uani aamma qasujaanneq taanna apeqqutaasorujussuussaaq unammineq naammassiartornerani. Karen Lund Fleischer arsaq attoqqassakkaluarpaa, kisianni tassa saassassiippit arsaq isertippaa, taamaasillunilu Nuuk målimik ataatsimik siuarsimaqqilaalerpoq. Cecilia C. Nagdlunguaq suli periarfissarsiorpoq, immaqa dommeri tallini kivingajalissagaa. Trine Møller Lorentzen illuatungaatigooriarniassamaarneraa naatsorsoreersimannguatsiarlugu asserlualaavippaa, minutsit 11 ingerlareerput, muminnissaq sioqqullugu arsarnermi. Nagdlunguaq unamminerup aallartinnerani sassasingaatsiartumik assersuilluni aallartippoq. Mianersortigisassaasa ilagivaat ukua qaangeeriallaqqissut. Ja. Kingusinaarfigisoornaveersaarnissaat. Tassa taanna. Minutsini marlunni anisitaanermik kinguneqarsinnaagami. Suu. Nagdlunguaq maannakkut periarfissarsiornialerpoq. Nuuk assersuinermini Nagdlunguup assersuineraa sanilliullugu tulassimanerulluni assersuivoq. Ivana Meinke. Ai. Ivana Møller Lorentzen, pulaatilaannguarlu isertitsivoq. Team timeout. Nuumminngaanniit piumasarineqarpoq. Tassa taamannaana unamminiaruni pissanganarniarput. Qanormita Erni Leon Isak Olsen oqaasissaqarpa? Aappariaatsi, aitsi. Takuuk, saassussinera tamaat, tamarmik qeqqanut ingerlavoq ilaa. Maannakkut femmiteriartorpugut, Pilunnguaq siuarputit, Clara tunuaniipputit, illit tunuaniipputit, illit bakkimiipputit ilaa tassani inni, uani. Inissilaariartigu, aaqqeqqilaariartigu, forsvarimi una piivikkutsigu ajunngilaq ilaa, helt ud uteqqittarluta. Tassungaannaavissuaq fløjminngaanniit måleriarfiginngilaa, ullumi eqqartorpagut taanna ilaa slikkilaarparput maanga ingerlassagamik ilaa. Aaqqilaartigu. Angribitsinni femmitserfigivaasi. Gå den her vej, derude, ilaa. Aaqqeqqillugu. Qaa, Anna, hej. Aamma taanna Jørgen Isak Olsenip arsartuminut oqaatigisaa paasinarluarpoq. Minutsit 12-ngajaat ingerlareerneranni Nagdlunguup saassussiniarnera qeqqata tungaatigut ingerlasaqattaarmat. Kisianni tassa femmitsimik eqqarsarnera immaqa unitsitsisinnaavoq, kisianni aamma Nagdlunguup periarfissarisinnaavaa Ivana Meinke titarnerup killingani piareersimalluaqattaarmat, Keertaaqqap eqqumaffigineqarneratigut immaqa taanna femmitsi Ivana Meinkep aamma periarfissariinnarsinnaavaa. Suu. Aarit. Aarit. Ajunngilluinnarmik kinguaatereerlutik Nuummiut isertitsipput. Karen Nielsen isertitsisugalugu. Målimik ataatsimik Nuuk maannakkut siuarsimaqqilaalerpoq. Karen Nielsen. Ivana Meinkep iluatsingeqqalaarpaa. Periarfissarsillualaavikkaluarpoq. Karen Nielsen isertitsivoq. Uani assersuisut kiap tigussaneraa imaluunniit qanoq periassaneraa takornartoqarnera atorluarlugu. Karen Nielsen isertitsivoq, taamaasilluni Nuuk målinik marlunnik siuarsimalaalerpoq. Nagdlunguarmiut arfinileraarput Nuuk arfineq-pingasoraarluni. Muminnissamut minutsit arfinillit sinnilaarlugit amigaataapput. Aportaannguatsiarunaraluarpoq. Qulaateriarneqartoq. Tassa iluatsinneqanngilaq. Ja. Qulaanneqareerluni, qulaateriarneqarnissani Rina Møller Hansenip eqqumaffigileramiuk. Taavalu aamma Christina V. Lange isertitsivoq. Aammalu Ivana Meinke mianersoqqussummik nittaavigineqarluni. Christina V. Lange. Nagdlunguami nummer 13. Nagdlunguaq Q-timeouterput. Jeg baner jer helt herover og hjælpe i returløbet. Jeg står på bakken. Nej, men I bliver nødt til at hjælpe mig. Hun kører ind over hele tiden. Jeg står alene hele tiden. Jamen, så må du være den nærmeste. Jamen, du bliver nødt til at slippe stregen. Det er ikke stregen, jeg har. Jeg tager bakken, fordi hun kommer løbende i kontra, og Sofie ligger der. Det er lige meget. Det er Christina, der laver alting. Du har hende fuldstændig. Hun skal ikke lave noget mere. Der er til ben nu. Ben nu. Ja. 6-0. 6-0 er godt. 6-0 er godt. 2 minutter qaangiuppat tikiinnassavat. Aap. Ila. Iluatsittagarput taanna. Målerialerpat aatsaat siuarfigalugu tikeqqaannaavinnagu. Ro på igen. Spil længere angreb igen, stressilertarta, og det er min. Sorry. Aamma, ajugaaq. Tassa fammitsimik assersuinerup kingunerisaanik Nuuk isertitseriarnissaminut periarfissarseqattaarmat. Taamaattumik tulassimanerullutik Nagdlunguarmiut assersuinissartik maannakkut misilinnialerpaat. Una saassussineq eqqartorpianngilaat. Ja. Assersuineq taanna uani eqqartorneruaat. Ja. Immaqa Nagdlunguarmiut aamma eqqissisimanerulaarlutik sivisulaartumik saassussisinnaagaluarput. Maannakkullu aamma Nuummiuni isersimatinneqarpoq Borna Motzfeldt. Aamma takusinnaavara Christina siuarfigineqarpoq. Kertaappoq. Christina Wielange immikkut paarineqarpoq. Iluna Olsen isertitsivoq. Olsen Lennert. Taamaasilluni Nuuk målinik sisamanik siuarsimalerpoq. Siuarpiaaninngaanniit ilummut pissilluarami. Taamaasilluni uani unamminermi isertitani siulleq isertippaa. Iluna Issaq aamma isikkamik arsaannermi futsalimi pissartanngorniunnermi arsaateqataavoq. Minutsit 14-it sinnilaarlugit amigaataapput muminnissamut. Siullermik unamminerminni naligiinnngaatsiarnikuullutik tamatumuuna målit nikingassutaasut amerlarujussuanngillat, taamaattorli unamminerup aallartinneraninngaanniit Nuuk siuarsimalaartuarpoq. Måli ataasiinnaagaluareersoq. Minutsit tallimat kingulliit siuaqqanerat målinik sisamanut annertusiallannikuuvoq. NÛK isertitseriaraluarpoq, Iluna Olsen Lennert iluatsinngitsoorpaa. Arsaq tiguniarnerani iluatsinngitsoorneqarami aamma Louise Berthelsen. Periarfissarsiorniarnerani tigummineqarmat Nagdlunguaq frikastertinneqarpoq. Ai, kertara. Nagdlunguaq strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Aammali Pilunnguaq Piile mianersoqqussummik tunineqarluni aajuna takuarput isertitseriarnerani tunuaninngaanniit ajakkamiuk. Kertara isertitseriartussanngorpoq. Isikkani nikisissimavaa titarneq. Maani qaangerneqaqqusaanngilaq, qaangerlugu taamaattumik isertitsigaluarnera atortussaatinneqanngilaq. Ilaatigut aamma dommerit siggajaakannersinnaasaramik. Suu. Ila, arsap ingerlanniarnerani arsaq sumut apuukkumaarnersoq utaqqivallaarnagu. Karen Lund Kaajaarip arsaq assartualaappaa. Periarfissarujussuaq. Nuunu Maria. Nagdlunguaminngaanniit isertitsivoq. Nuunu Maria Lukassen uani unamminermi isertitaasut pingajuat. Taamaasilluni målinik iissutaasut pingasuulerput. Nuunu Maria Lukassen. Maannakkut Aviana Kaajammat isuata tungaani isersimatinneqalerpoq, suli Christina Vilange immikkut paarineqarpoq. Aamma taamatut immikkut paarineqalernermi kingorna iligiinnut sunniutaa annikilliallatsinneqarnikuuvoq. Kisianni uku aamma isersimasut nammineersinnaalluaqaat. Ja. Pilunnguaq Viililu aatsaaginnaq iluatsitsingajalluinnaqqissaarpoq. Ataaseq immikkut paarineqalerpat allat inissaninnerunerani tamanna aamma kinguneqarsinnaasarami. Ivana Meinke isertitsivoq, uani unamminermi sisamassaa isertitsilluni. Målit nikingassutaasut marluinnanngortupput. Ukua semifinalertut tamarmik pissangasimassappat taanna tupinnarpallaanngilaq, immaqa tunniussinersiornerit ilai pissanganermik pissuteqarpasilaarput maani semifinalip. Tassa. Aappaata qiterpaariartulernerani. Suu. Aviana Kaajammat iluatsinngeqqalaarpaa. Tassa isumaqartorujunngorsinnaapput tamakku måli isinngitsoortut. Kisianni tassa arsartut pingaarutillit unamminerup naammassiartornerani pingaarutilerujussuusinnaasut Nuummiut sungiusaasuata qasuersaartillattaavai. Louise Berthelsen. Louise. Oqarsinnaavugut Louiserpaa. Ja. Taakanngaanniit. Tassa. Taamatut tallini imatut immuartilaarlugu isertitseriartarneq. Qassunneruariarnikuunerpaa. Tassa. Louise pikkoriffivia. Team timeout. Minutsini marlunni anisitaasoqarpoq, qanorpiaq pisoqarsimanerpoq, Nagdlunguarmiut minutsit tulliuttut marluk. Soorluuna aniffissaq imaluunniit una titarneq eqqorpallaarsimanngikkaanni. Angunngujuuleruttorfimmi taanna iligiinnut uggornarsinnaavoq, immaqa anisitaasortaqarneq pisariaqanngitsutut taaneqarsinnaasoq taanna pimmat. Isumaqartorujuusinnaavoq 2 minut. Nuuk maannakkut arsamik ingerlatsilerpoq, takussavarput Nagdlunguaq saassussilerpat taava Piortaaraq Ingemann Geisler immikkut paarineqarumaarnersoq. Ja. Christine massakkut aamma qasuersaartinneqarallarpoq. Nukaaka Vipi Lynge Lyberth isertitsivoq. Tassa Nukaakap arsarfimmi inissisimaffiit arlallit inissisimaffigisinnaasaramiuk isuaniittuulluni aallartippoq. Uani takutippaa aamma tunuata tungaaninngaanniit arsartuulluni periarfissarsiorluarsinnaalluni. Nuunu Maja Lukassen isertitseraluarpoq. Aina Møller Lorentzen-illu taanna asserpaa. Qanormita una tunioraannertik naggaserniarsarissavaat. Ja. Naala Dikhamn iserteriarikkaluakkani iluatsinngitsoorpaa. Tassa immaqa uani saassussinermi Nuummiut periarfissap suli annertunerusup takkunnissaa utaqqilluarnerusinnaagaluarpaat. Leeqqaaq Ingemann Geisler periarfissarsiorniartoq tigummineqarmat. Nagdlunguaq frikastertussanngorpoq. Arsartumik ataatsimik ikinnerulaarnerminni sekundit ingerlarujoornissaat Nagdlunguarmiut soqutiginerunnguatsiaramikku sekundit tallimaannanngorput tamakkernissaannut. Ina. Sofie Bang isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Tassa Nagdlunguup arsartui maanna tamarmiuleqqipput. Minutsit arfineq-marluk sinnilaarlugit amigaataapput muminnissamut, målinik kiassutaasut marluk uani semifinalimi. Periarfissarujussuaq. Nuummiut pissarsiarigaluarpaat. Monika Olsen iserteriaraa. Karen Lund Fleischerip assersualaavikkamiuk. Ja, Kara arsarlualissarpoq. Leeqqaaq Ingemann Geisler suli immikkut paarineqarpoq. Tassa imminnut taama pisaqattaanniarunarput arsartut iligiinni pingaarutillit immikkut paarisaqattaarlugit. Ja. Arnarissaq Møller. Arnarissaq Møller isertitsivoq. Uani unamminermi isertitani siulleq isertillugu Rina Møller Lorentzen. Akunnattoortikkamiuk taamaasilluni målinik kiassutaasoq. Ataasiinnanngorpoq. Minutsit arfinillit amigaataapput muminnissamut. Eqqaasinnaavarput muminnermi pisoqartussaavoq, tassa angutit inersimasut assammik arsarnermi nunatsinni pissartanngorniunnissaannut. Maja Pulluusa qulinganinngaanniunnguatsiarput aallartittussamut makitsineq pisussaavoq. Ukua unammisut semifinalimi mumeriarpata taanna makitsineq toqqaannartumik malinnaaffigissavarput. Angutit inersimasut pissartanngorniunneranni iligiit arfiniliusut. Tamarmik imminnut ataasiarlutik unammisussaammata kikkut iligiit tassami programmiliornermi iligiit en, to, tre, fire, fem, seksimut taaguuserneqartarput, taakkununngalu inissisimasut kikkuussanersut makitsissutigineqassaaq ukua semifinalertut mumeriarpata minutsit tallimat sinnilaarlugit qaangiuppata. Nagdlunguaq periarfissarsiorpoq. Nuunu Maria. Nuunu Maria Lukassen. Periarfissarsillualaavikkaluarpoq kisianni aamma Rina Møller Lorentzen pingaarutilerujussuarmik iliminut assigiseqattaarpoq. Minutsit sisamat sekundillu 35 amigaataapput muminnissamut. Nuuk målimik ataatsimik siuaqqalaarpoq. Ponna Motzfeldt, Nukaaka P. Lyberth. Ponnap iluatsinngeqqalaaraluarpaa. Tunniuteriakkani taanna iluatsinnagu. Aamma ulupippallaarnerup pianik una tunniunnerliorneqarpoq. Tamarmik ulapittooqattaarput. Malunnarpoq tamarmik. Taappaannaanngitsut kisianni tamarmik. Aammami ajugaarusoqigamik tamarmik. Ja. Unamita saassussineq qanoq naggasissavaat. Aportaasoqarsimasoq dommeri naliu aporsineq inuup sakkortorujussuanngikkaluarpoq aamma unippoq. Suu. Taamaattumik taanna aporsinermik naliliinera qaffisigineqarsinnaalluarpoq. Tassa Christine immikkut Qeqertaaqqarpoq. Paarivaa. Minutsit pingasut sekundillu 25 amigaataapput muminnissamut. Pissanganarniarput. Suu. Suu. Attoqqallanneqarpoq, taamaattumik teqeqquaninngaanniit Nuuk arsamik aallartitsissaaq. Tassa eqqaamasakka malillugit Porna aamma ukiorpaalunni uninngareerluni massakkut. Suu. Aamma Seeqqumiut ila ajoquseqqanikuugami unikaallassutigisaminik. Juaana Kajammat isertitseriaraluarpoq. Nagdlunguup målitigut malinnaaneranut Karen Lund Fleischer pissutaaqataasorujussuuvoq. Tassa pingaaruteqartorujussuaq naattajoorpaa Karenni. Takussavarput muminnissaq sioqqutilaarlugu naligiissitsilersumik Nagdlunguaq isertitsiumaarnersoq. Minutsit marluk sekundit 35 amigaataapput muminnissamut. Tunniuteriarneqarpoq. Dommeri suli sikkanngitsoq ilai uneqaramik. Ja. Taamaattumik akunnattoorutigivaat. Dommeri sikkartinnagu uninnavilersaarnissaq pingaaruteqartarami. Ja. Una tassami aamma isikkami attortutut isikkoqarpoq. Tassa. Taamaannguatsiavikkami. Dommerili sikkarani. Taamaattumik Nagdlunguarmiut arsartui dommeri suli sikkanngitsoq uneqarmata Nuuk isertitseriarnissaminut periarfissarsivoq. Minutsit marluinnaapput muminnissamut. Periarfissarsingajalluinnaqqissaarput. Iluatsinngitsoortarpaat. Qeqertaaqqat pikkoriffiisa ilaat. Suu. Isertitsinissamut periarfissarsissutaasumik tunniussisarneq. Borna Motzfeldt isertitsivoq. Isertitami siulleq. Nuuk straffertilfælde isertitsivoq nummer 5, Borna Motzfeldt. Nagdlunguakkut team timeouterput. Aamma! Imaattoq. Ammanerujussuuvoq. Aap, eqqissillaaritsi. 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 Lange angreb. Stressilerpugut soorlumi. Suli unammineq naalliuttoq. Eqqisseqqilaarlugu. Byg op igen. Ligesom da vi havde tålmodighed. Tålmodigheqarlaarta målerallaarussaarpugut tulleriiaajunnaarpissuarmi. Ro på igen. Aamma. Assut. Forsvar aamma. Aqqeqqinnissuaq taakkuuku akisuallaartut tunniuteriaraluakka katakkaagami kontraartartut. Og det spiller ressourcer. Aamma. Lange angreb. Aamma. Uani team timeoutimi aamma tusaaneqarsinnaalluarpoq. Nagdlunguup arsartui sungiusaasup saniatigut iligiit qanoq ingerlanissaannut akisussaaqataarusuttut arlaqartut soorlu arlaleriarlutik team timeoutimi Ivana Meinke. Ja. Ilaminut oqaluussisoq tusaasarparput aamma. Ja. Qeqertaaqqap ilani oqaluttarpai. Suu, tassa taanna iligiittut taamatut akisussaaqutseqataaneq malunniuttartoq tassani. Ja. Takullattaarput. Iserteriarneqartoq Rene Møller Lorentzen ajornartorsiutiginagu. Issereeraa maannakkut minutsit ataasiinnanngortoq Nuuk periarfissarsiorpoq. Tassalumi aamma isertippara. Atornersarsarneqanngivilluni. Pilunnguaq Rosing Wiele isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Nukippassuit atorlugit målinik sisamanik kinguaqqaleraluarneq Nagdlunguup. Ja. Anguniarsarisinnarlugu kukkuluttornerit pissutigalugit. Ja. Taamatut målinik sisamanik kinguarsimaqqilerneq aamma soorunami eqqarsartaatsikkut sunniutiinnariaavoq. Tassa pingaartorujussuuvoq uani aamma aajuna. Ukua inuusuttut oqilangamik arsaq sakkukinaarlugu tunniuteriagaq siulliuffigisaramikku Borna Motzfeldt. Uani unamminermi aappassaa isertitsimmat muminnermi Nuuk målinik tallimanik siuaqqavoq. 15-eraarluni Nagdlunguarmiut quleraartut. Taava maannakkut piareersarfigineqassaaq makitsinissaq. Tassa 10-11 tikillugu. Ja. Nagdlunguaq angummatileraluarluni kukkuluttortoqallattaamara pissutigalugu. Ja. Minutsit arlaqanngitsut ingerlaneranni angummatileraluarneq taanna. Tassa. Sapangittuusivaat. Ja. Makitsisussat piareeriarpata. Taava tassa angutit inersimasut. Maani quleqaninngaanniit. KNI, Ittunet aamma Tele-Post aningaasaliisoraluit nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Tassa nermiinnannguaq angutit inersimasut pissartanngorniunnissaanni makitsineq aallartittussaassaaq, mikrofonimik tigummisuusoq piareeriarpat. Nermiinnannguaq piareerput. Makitsinermik ingerlatsiussapput, assammik arsartartut kattuffianni siulersuisuni ilaasortaq Ina Ravn Davidsen nuna tamakkerlugu. Aamma sungiusaasuat Johannes Groth. Ingerlatsilerparput. Makitsisuussaaq. Nipilersuut qamilaarsiuk makitsisoqarnialerami. Angutit inersimasut pissartanngorniunnissaannut Nuummi maajip qulinganiit 16-ianut, 17-ianut. Makitsinialerpugut, makitsisuussaaq nunanut allanut arnat unammisartut sungiusaasuat Johannes Groth. Takanna. Normuutsiussapput. Kikkummita? Fællesskabshold. Etsimut ileriaruni. Yes. Tuussapput. Aana. Hej. Nuuk. Nuuk. NUK. Tuumut ileriaruni. Ima. Aqissiaq. Aqissiaq. Maniitsoq. Tre. Ja, fire-miittussat. GSS. GSS. Nuuk. Nuuk. Femmimi. N48 Nagdlunguaq. Nagdlunguaq. Taavalu kingulliit, kikkummita pissanganat. Ja. Norsaq HC. Aasiaat. Taamaallaat programmilioriaannanngorput angutit inersimasut unammersuarnissaannut. Nummer et-imiissapput holdfællesskab. Nummer to, Nuuk, Nuumminngaanneersoq. Nummer tre-ussapput Aqissiaq Maniitsoq. Nummer fire, GSS Nuuk. Nummer fem, Nagdlunguaq Ilulissat. Nummer seks, Norsaq HC Aasiaat. Qujan.